Awle, a hmasan thlirtu mipuihai in rengin ditsakna chibai kan buk cheu a. Hi Manipur ground report hi ei lo thaw hlak khawmin, keia tienga inthokin harsatna remchang nawna tam tak a um hlak a. Chuleiin chun regular takin ground report hai le news hai hung suksuok thei naw a. In mi lo hriet thiemna a hmasan ei hang ngen a chun ei pu khawm hi ram le hnam ta dinga inpe em em a nih ti chu mi tinin ei hriet a. Chuong laia chun ama khawm harsa le a rinum ti lovin a ṭul hun huna ei sukbuoi hlak a nih a. Chun ama hman chun zan tin ang deu thaw hin ground report hai hi ram le hnam ta dingin hung pek hi a tum hlak a. Amiruokchu a kei tieng pang hin harsatna um hlak leiin ama khawm a dit angin news hi ni tina chanchin thar a um hlak hi ama khawmin a hung pek thei ngai naw a, khang kawnga khawm khan mipuihai in mi lo hriet thiemna a hmasan kan hang ngen ni sien la chun ground report Manipur ei ngaithlak nawk ding a nih a. Awle, u le nau sak le tlang, sim le hmara umhai in rengin chibai ka buk hmasa cheu a nih. Manipur ground report ei hriet theihai ang ang ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain eini a bik takin Zo nauhai ei chengna district hmun hran hrana hai inkapna amanih buoina hril ding a um naw a. Amiruokchu thil danga inkapna le bomb puok hai ni lovin buoina dang thil a tlung met met hai zuk hril ei tiu a. A hmasain zani le zani hmasak khang hun lai khan Ukhrul le Chandel Tengnoupal tieng border fencing dit nawna leiin Tangkhulhai le Tengnoupal tienga Naga Maring ei tihai rawi hin lam hrawna an nei a. Hi lam hrawna an neia hin Tengnoupal le Chandel district khawm total shutdown kha puong a ni a. Amiruokchu Meiteihai ram an hei tlung khan Meiteihaiin gate dam an lo siem leiin khanghai kha Maring Nagahaiin an suksiet a, Meiteihai le kara buoina iemani a tlung ti kha a ni a, amiruokchu chuong ang taluo bek bek a buoina a ni nawh ti kha a ni bawk a. Chun tuta hma deuva Kangpokpi, Kanggui district tienga AK-47 le football inkhelhai khang mi pangahai kha police han an man ti kha a tlangpuia chanchin ei zuk hril theihai chu a ni el a. Amiruokchu Meitei tieng panga an chanchin hi ei zuk hriet dingin zuk hril ei ta. Tuta Manipur-a assembly session an nei hi a nuhnung tak kha August 2024 kha kha an ta a. Thla ruk a tlingna dingin tuta February ni 10, 2025 kha thla ruk a tlingna char ding an ta a. Assembly session hi thla ruk sunga hi inṭhung nawk pei a ni leiin tuta a liem ta February ni 10 kha session an ṭhung hun ding a ni a. Amiruokchu Manipur-a CM Biren Singh a sawrkar BJP hai annihai laia buoina a tlung leiin Biren Singh ring zo tawk nawna Meitei mipui lai chau ni lovin a MLA pui le a cabinet minister hai khanghai laia khawm a dit nawtu an tam tak leiin chuong ang chun tuta session hung um dinga khan opposition party Congress hai chun floor test, no confidence motion siem an tum a, kha kha lei khan Biren Singh khawm thei patawp suoin Delhi tieng khawm ko a ni nghe nghe a, chun tuta BJP Biren-a hnuoia cabinet minister hai le speaker hai khawm Delhi tieng Home Ministry Amit Shah Home Minister khan a ko kha an ni a, amiruokchu an inrem thei hlawl naw leiin khang ang khan Sambit Patra, BJP spokesperson, ama khawm Delhi tienga hungin, chuong ang chun ni 9 February 2025 Pathienni khan Biren Singh chun Chief Minister a nina inthokin an ban ta a. Ama aiawtu dingin nasa takin BJP spokesperson Sambit Patra rawiin an ngaituo a. BJP sawrkar Manipur-a hi tlu se lova, President rule puong ni lova, a pangngai anga mipuiin rorelna a fe tluong theina dingin tiin ni thum ni li lai a buoipui tak hnung khawmin tukhawm Manipur Meiteihai a bik takin BJP-a inthokin Chief Minister ṭhungphaa inṭhung ding an hung ruot suok thei naw leiin, chuongchun zani zantieng dar 7 vela khan India President kawla Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla-in a pek thu a pek angin India President Droupadi Murmu chun Manipur chu President rule ni dingin a hung puong ta ti kha ei lo hriet a. Khang lai zing khan thil um dan an hei hril khan Sambit Patra khawm a hei kir nawk dinga kar sunga a lut ding tawma thu an indonna a khan ama khan hi hi suspend animation a ni lem a nih a ti a. Hi hi um dan hi mi tam takin ei hriet thei nawna chin khawm lo um a. Hi hi umzie hi tuta an inthlangna ding, an inṭhungna ding hun kha kha an cancel pek ang chau kha a ni a. MLA hai reng reng Manipur-a MLA a tu a tu khawm kha anni hai kha MLA la ni zing thoin rorelna kha an nei thei naw ding a nih tina kha a ni a. Tuhin thil um dan an hei hril, an hei hril a ni chun hi Chief Minister ding Manipur BJP MLA hai lai khan hung tlang suok an ta. Chuongchun MLA dinga, MLA ka ti, Chief Minister dinga an hung tlang suok pa kha MLA dinga ruota hung um phat phat le tuta President rule hi an hlip nawk ding a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan a ni a. Chun midang tam tak lem chun an hril danin tuhin India Prime Minister Biren Singh, ka zuk hril suol nawk chu. India Prime Minister Modi Singh chu US le ram dang dang fanga an zin kuol leiin a hung tlung phat phat le Modi-in Manipur Chief Minister ding chu a hung ruot ding a nih ti dam hriet a ni bakah Meitei tieng panga inthokin ei lo hriet nawk dana chun tuta an rengpa Leishemba Sanajaoba, Rajya Sabha MP ni bawk, ama hi Manipur-a Chief Minister ni dingin an hung ruot ding a nih ti hai dam kha Meitei tieng panga inthoka chanchin ei lo hriet dan a ni a. Tuhin Meitei hai hi an buoi hle a nih ti hi ei hriet a. Hi thil um dan ei hei sui a, an chanchin ziek hai hei tiem lem chun JNK-a khawm tuta hma khan tuta suspended animation ti kha puong a ni a, chu hnunga JNK Jammu Kashmir khawm Union Territory-in ṭhe a hung ni ta ti kha an hung ziek a. Chuong ang bawkin hi thil dang dang hriet ding hi a tam khawp el a, tulaia Manipur politics inlumlet dan hi hriet thiem khawm an tak khawp el a nih. Chuong lai zinga chun eini Zo Kuki Hmar hai, MLA 10 ei nei hai, hienghai khawm hi tukhawma ṭawng suok chu an um naw a. Amiruokchu kan ngirna pangngai, separate administration kan nina a khan kan la ngir nghet zing a nih. A tu a tu khawm hnung tienga inchi khat khawm kir ding kan um nawh ti kha MLA haia inthoka ei thu hriet a ni a. Chuong lai zing chun MLA mi pakhat a hung ṭawng suok a, a ṭawng suok a ei hriet tak chu Saikot MLA Pu Paolienlal Haokip a ni a. Ama chun Manipur-a tuta buoina mek, buoi mekna hin Chief Minister dingin Zo Kuki hai khawm um hai sien la, iengkhawm Manipur buoina hi a rena ding a um chuong naw a nih. Separate administration, Union Territorial with Legislature, Goa annawleh Delhi hai ang saw kan hmu hma khat chu Manipur buoina hi a re chuong naw ding a nih, tiin Pu Paolienlal Haokip khan a hung ṭawng suok a. Hi thu le inzawm hin Meiteihaia inthawk khawmin inpakna iem ei hril ding. Eini MLA hai mi 40 lai zet ei nei a chu, iengkhawm a ṭawng suok ngam khawm um lovin, Chief Minister ṭhungna inchuin an insel buoi laiin, Zo Kuki MLA 10 hai ruok chu an rengin an ṭhang khawm a, nghet takin an ngir zing a nih. Hieng ang hin thu khawm an hung hril ngam a nih tia Meiteihai thil ziek khawm tiem dingin a um bawk a nih ti kha ei hung hriet thei le report ei hung pek theihai a ni a. Chun hi zani lai khan 120 CRPF hienghai laia mi pakhat hi chutti chawl an pek nuom naw lungsenin a hotuhai le ruolhai silai hmet puokin a kap a. Chanchin ei hriet danin mi pakhat a kap hlum a, pariet a kap hlum a, a tawpa ama le ama khawm an kap hlum a nih ti thu ei lo hriet bawk a. Ei sipaihai ta ding hin thil buoithlakna tam tak a um hlak a. Ama pa khawm hi a in tienga harsatna le buoina a tuok ngei ning a tih. Amiruokchu an hotuhaiin chutti chawl an pek nuom naw lungsenin a kap hlum tawl niin ei hriet a. A kap hlumhai hi tu tu ham an nih, an hminghai hi an ziek naw a chu, ei ring dana chu an hotu tieng panghai ni ngei dingin ring a um a nih ti kha chanchin ei hei puong thei ni sien. Chun chuong lai zinga ei zuk hril nuom chu 58 Unit Arambai Tenggol hai khawmin zani ta Manipur-a President's Rule puong le inzawm khan annihai khawmin inkhamna an hung nei ve a, an hung inpho lang a. Manipur-a PR, President's Rule um le um naw hin iengkhawm keini ta dingin ṭhawngna le buoina a um nawh. Voi khat ei pieng a, voi khat ei thi a nih, voi hni ei thi nawn nawh. Chuleiin ram le mipuihai ta dingin thi chenin ringum takin kan hmelma Zo Kukihai hi kan do ding a nih tiin intiemna dam an hung nei bawk a nih. Chun hi chanchin ei lo hriet danin vawisun khan Heirok 2 an ti a, hi lai hmuna hin Central Force haiin an khawnghaktuhai volunteer mi pali an man an ti a. Heirok vela Meitei mipuihai popo khawm hi inko khawmin iengtin am hma tieng hin an um pei ti ei hriet naw a. Chu chu baka chun Meitei nupuihai nasa takin an inhawr khawm a, Manipur-a hin President Rule hi withdraw nawk ro, Biren Singh khawm Chief Minister a nina a inthokin inban naw sien la, an ranga an rangin Manipur hi President Rule a nina a inthok hin President Rule hi mi hlip thla pek ro tiin Meiteihai khawmin nawrna an nei tihai kha vawisuna dinga a tlangpuia Manipur ground report ei hung pek theihai an ni a. Eini ei ram tienga khawm tu hin buoi an ṭan a nih ti inla hril suol dingin kan ring naw a san chu. Einihai a bik takin ei chengna district hmun popo hi AFSPA ei ti, Draconian Law, Armed Force Special Power Act puong khumna kha ei ni leiin tuhin President Rule puonga a um nawk ta bawk si le sipai tieng pang a Central Force hai hi thuneina a renga pek ang tluk an ni tak leiin ei ta dingin a buoithlakna tam tak a um ding an ta a. Ei volunteer le ei pasalṭhahai annihai khawm inralring zinga an um a, fimkhur taka an um a ngai a nih. A bik takin thil ei hei hriet ding chu tuhin Manipur-a rorelna chu Governor kuta um an ta a. Tuhin sipai khawm ni hai sien la, police tieng pang khawm ni hai sien la, Governor kawla inthokin thupek lang an ta, thil um dan popo report khawm Governor kawla an pek nawk ding a ni a. Chuong ang chun ro inrelna hi tuhin sipai thahatna a ro inrel ti ang tluk kha an ta a nih. Chun ei hei hriet ding pakhat chu mobile-a video dam annawleh sipai uniform le thlalak dam, khang ei sie hai popo a video hai khawm ni sien la, delete vawng kha kha ei ta dinga himna a ni ding a nih ti kha ei zuk hril sa nuom bawk a. Chun tuhin, tuta President rule puonga a um tak lei hin, ei ram hnuoi mihai hrim hrim khawm government le an lo inremna ang dungzuiin Suspension of Operation ei ti kha, operation kha kha suspend a ni a. Khanghai ta ding khan an umna ding designation camp siem a ni a. Khataka khan um an ta, an silai an ralthuomhai le kha laia khan an um ding. An silaihai khawm code an ta. Hi hi code hi silai siena hi code ti hlak a na, khataka khan siem an ta. Annihai kha designation camp-a inthawkin a puo tieng an invak suok naw ding a nih ti dam kha an inremnahai a ni leiin, ei ram hnuoi mihai, ei pasalṭhahai khawm a hmaa ang khan ram tina an invak thei ta naw ding a nih ti kha dan ei hung hril ni sien la chun, a nawka chun volunteer le mi pangngai khawm a tu khawm ni inla, silai ralthuom le ram tina invak kal ang ti kha ei thaw ta naw ding a nih. A bik takin automatic silai chawihai lem kha chu khanghai kha tu i hmu ding khawmin in silai, automatic silai le bomb ieng iemani khawm ni sien la, khanghai kha mi hmu thei dingin in sie ta naw ding a nih. Volunteer hai ruok chu tekhinnain gun license nei, silai license nei kha kha le khan chu duty thaw lo thei lo a ni leiin in thaw thei a. Amiruokchu khanga khawm khan an dik tak chun combat fatigue an ti a, tuta camouflage dress, sipai thuomhnaw thil bei buoi, ram hnuoia hak chi khang ang kha hak naw a ṭha a nih ti kha ei hril nuom a. Khanghai kha ram hnuoi mi le sipai army thuomhnaw inbelhai a ni leiin khanghai khawm kha sipaihai hmu dingin enhla a um a nih. Kha lei khan fimkhur taka ei um a ṭulin a poimaw a nih ti kha ei zuk hril nuom a. Chun mipui tienga hotu le ṭhuoituhai khawm a bik takin ei mobile hai reng renga sipai ralthuom annawleh ieng iemani, a sipai le police tieng pangin an en a, an lungril khei zawng thilhai kha ei mobile hai sie naw inla ṭha a tih ti kha ei zuk hril nuom bawk a nih. Tuhin tekhinnain ei volunteer hai le a tu khawm ni hai sien la, police damin an lo man a, thana an lo ṭhuoi a ni khawmin, a hma khan chu ei MLA hai amanih, annawleh ei hotuhai amanih le ṭhangkawpin an mi va hril a, suokna dan ding, suok dan ding kawng kawng a um hlak a nih. Amiruokchu tuhin chuong chu an ta naw ding a ni leiin, sipaihai amanih, police hai amanih reng reng kha tuhin tu khawmin ring zo lo ding a nih ti kha ei hriet a ṭul a nih. Chuleiin police amanih, sipai hmel amanih in hmu a ni chun a van vak suok lova, um ṭawk ṭawk, in sunga um ṭawk ṭawk kha a ṭha lem a nih ti kha hre ngei ta. Ei silai ei ralthuomhai khawm a thei chin china an hmu thei lo dinga ei thuk hmang a ṭha a nih ti kha ka thu hung insa cheu a ni bawk a nih. Awle, khanghai po kha tu hun chena dinga a tlangpuia Manipur ground report ei hei pek theihai an nih. Awle, kha Manipur President rule an hung pekna chungchanga khawm thu ṭha tak tak ei ngaithlak a, chun ngaithlatu mipui Manipur tieng pang frontline-a umtuhai khawmin hi ei pu thu hung hril hi thu mei meiin ngai naw ngei ta. Iengkima ama hi a ninahai ei hril lang naw khawmin ei lo hriet thiem, dan le dun kawnga iengkima ama hi experience a nih ti kha hrein a thu hrilhai le an chana, an fuina cheuhai kha lo ngaitha lo a. Chun mi tam tak lo thlirtuhai khawmin frontline-a ei VV hai le Manipur room sunga ei pasalṭhahai, hnam ta dinga ṭhanglatuhai le venghimna sinthawtuhaiin an lo hmu thei ngeina dingin hi video hi mi lo share pek dingin kan hang ngen nghal cheu a. Chun President rule chungchanga khan, Thil pakhat zuk indon nuom che ka nei a maw pu. Kum hni chu a tling ding ang chu a ni ta a, Manipur-a hnam le hnam kara buoina ei tuok mek hi. Hi laia hin, eini tlangmihai ta dingin Central Sorkar-a inthawk hin solution iengkhawm la um lova, hril la um lovin, tuhin kum hni tling ṭepa hin President rule peka a hang um el hi, Manipur President rule-a an hang ṭhuoi el hi, ieng am an thil tum ning a ta i ngaidana pakhat ni sien la maw. Chun mipui ta ding le venghimna sin thawtu ei ngaithlak ta khawmin venghimna sin thawtu lo thei loa bunker-a hai, duty post-a hai la um hai ta dingin, a ṭi thawng um am, mipui ta dingin a ṭi thawng um am, ti hai kha, i mi la hang hril pek nawk zau ding a ni aw. Hi a hmasa i mi indonna kum hni a tling ṭep tak hnungin tuhin Central tieng panga inthawkin President rule an mi hung puong khum a. Hi hi ieng leia hienga President rule-a ro an mi hung rel khum am a na i ti kha. Hung don hmasang ka che a aw. Hi ei buoina hun sung po po hin Manipur-a ro inrelna a khaipa tak le a roreltupa tak chu Biren Singh a na. Biren Singh-in tu hun ei buoia inthawka ro a rel hun sung po po hin ama hin thil nasa takin a suksuol a, a thil suksuolhai leiin a mipui khawm an lungawi ta naw ni ti ei hriet a nih. A hmasa takin a thil suksuol hmasa tak chu a ni leh einihai chunga indo a hung puong. Number 2-a Manipur Police Training Centre-a inthawkin silai, automatic silai 5000 chuong le silai mu nuoi ruk le bomb tam tak khalai hmuna mortar bomb, tin chun 36 HE grenade 80 bomb hai, khanghai kha tam a tam kha Arambai Tenggol hai le Meitei Leepun hai kha a va inthlung suok tir a. Khang khan eini ei chunga indo a puong a, that chimit vawng ding tiin a mipuihai kha a hril a na. Ama le Leishemba Sanajaoba, tuta Manipur rengpa, annihai hi an na a phusatu tak. Chu khang khan ei hung buoi a, nasa takin ei hung buoi a, 2023 a hung zo a, 2024 ei hung chuongkai a. Ama in a ring dan chun, hieng silai ralthuom ei lak suokhai po po, hienghai hmangin Manipur-a non-Naga Zo Kuki Hmarhai, hienghai hi an umna hmuna inthawkin a tam thei ang takin that ei ta ti kha a na an policy. A hmasa takin mi hung that thut el lovin, ei biekinhai Imphal-a an raw thei thei biekin a za tel an hung raw a. An raw hnungin in an hung raw nawk a, ei inchengnahai. Chun a mihriemhai an hung that nawk a. Ei naupanghai, ei pitar, ei putarhai khawm an hla bik naw a. Ei nuhmei, ei nuhmeihai, ei nunghakhai an man a, saruokin, an suol lui hnungin saruokin lam an inhraw tir a. Khang ang khan an that zui nawk a, khawvelin khang kha an hriet vawng a nih. Amiruokchu khang an mi thaw hnunga ei indonahai po po-a khan Meiteihai chu a thi tam lem le chansie chang khan an hung um ta pei a, ni hni ni thum sunga that chimit an tumhai kha an ring ang ei lo ni ta naw a. Khang ang lei khan ama khawm a lungngai mi beidawngin Myanmar rama ramhnuoi mihai Manipur-a um thei lo, PLA, UNLA, KYKL, KCP, ei ti ramhnuoi mi inzawmkhawm pawl hran hranhai kha Biren Singh-in Myanmar-a inthawkin einihai mi dotu dingin a ko lut nawk a. Khang khan annihai le khawm nasa takin nikum July, August tunga khan ei inbei nasa a nih. Amiruokchu khanga a ramhnuoi mi a suong tawlawlhai a ko lut hnung khawmin ieng hlak an tum angin an mi thaw thei naw a. Kha zani hmasak lai khan Meiteihaiin Khamenlok-a indonaa thihai ringawt khawm kha a hma chun annihai khan 11 chau an thi a nih an ti a chu. Zani hmasaka an hung tarlang a khan 10 rawin a ni a khan 18 a fe a. Kha umzie kha pariet hmun riet 64, 100 le chu 64 chu, 864 chu 144 khanghai kha Khamenlok-a thihai tiin an thlalakhai le khawm an hung tar bawk a ni kha. Chuong ang chun nikuma May thla, nikum May thla ni 5 vela inthawk hin Manipur ṭhal lai tak khawm ni sien, thlisie a hrang a, riel lien deu deu a tla bawk a, thlisie a hung hrang a, rielin an huon tlaihai po po a deng siet a. Chuong ang chun thlipuiin an inhai a hung mut siet nawk a, tui a hung lien a, Imphal khawpui sunga khan kar khata kar khat tui lienin an khum nawk a. Khang ang khan Meitei mipui thlaphang fak le dawn nei ta lo, relief camp-a umhai ni sien la, an dawrhaia fak le dawn ding an sie le, an siehai le dawr thum naw tam tak kha a sie a nih ti ei hriet a, khataka khawm khan Central-a inthawka ṭhangpuina kha crore tam tak a hung a nih. Meitei in a mut siet khawm kha a sang tel tak meu kha in khawm kha a mut siet a na. Khanghai ṭhangpuina ding khan Central sawrkarin a pu Amit Shah-in Central-a inthawk hai kawla va fe khan crore tam tak, crore 300 vel deu thaw kha a hung inpaitir a na, a man sa khan. Amiruokchu kha khawm kha Biren Singh-in pe ṭha nuom ta lo. Rangva phek nga chau chau dam a pek tawl khan lung a sen a, bawngtu thlawhai damin kha rangvahai khawm kha an tuk siet lai, khang dam kha hmu dingin a um a nih. Khang khan Meiteihai, mipuihaiin an ring zo em em ve le, Arambai Tenggol ni sien, an ramhnuoi mihai khawm ni sien, Saibul tienga indona, Kangchup tienga indona khanghai khawm khan a tlansetu le a thitu khan hung ni pei, an hung ni pei. Khang ang khan Meiteihai lai buoina a hung sosang ta a. Chun nikum September, October thla chena khawm khan Meitei relief camp-a umhai kha 80,000 a inthawka 100,000 vel an la tling phak a na. Kha laia mipuihai khawm fak le dawn ding an harsat leiin sum le pai an tlasam bawk si. Khang ang khan an bei a dawng em em a, tuta relief camp-a umhai khawm beidawng le inhawi ti naw ta lo, rinum ti ta lo a, inawk hlum khawm hi Meiteihai mi iemani zat zet an um a nih. An bau ringawta inhmangai an ni a, khang khan tuhin thil umdanhai kha ei hriet a. Central-a inthawka pawisa hung zangna dawmna le ṭhangpuina ding hunghai po po khawm kha Arambai Tenggolhai hi ei hriet a, a tam a tam ve el an ni a, 30,000, 40,000 vel hi an na. Ni tin an fak le dawn ding, an khawrsaw ding, an silai ralthuom ding, an uniform le iengkim hi Biren Singh le Leishemba Sanajaoba hin hienghai hi enkawl a, anni kuta hi um an ni bawk leiin, khanghai khan pek naw thei naw bawk si. Annihai laiin drug addicts pawl le zu du pawl le khang khan a sipin an sip bawk. Chuong ang chun Meiteihai an hei buoina hi a hril a hril seng ding ni lo. Tuta nakie ta ei zuk hril Manipur Police Training Centre-a inthawka silai an lak suok kha, khanghai kha damdawi inrui thei thil thawhai, khanghai kuta khawm khan tam taka um a na, Meitei khawpui sung, Imphal le hmun dang dang, Thoubal, Kakching ei ti, Bishnupur, Moirang ei ti, hienghai lai po poa khawmin tuta Meiteihai damdawi thaw le zu du pawl khanghai khan ramhnuoi mi anga insiemin pawisa an dawl ngat ngat, an dawl ngat ngat a na. Chu chun a ramhnuoi mihai khawm KCP an na, chun UNLF, PLA, KYKL ei ti ramhnuoi mi dang danghai khawmin Imphal khawpui sung ni sien hmun dang danga hin pawisa an dawl nawk ngat ngat a ni a. A mipuihai khawm hi an beidawng zo tawl tak lei hin Biren Singh hin indo a chawk suok a, a sukre dan hlak hre bawk si lo. Action, action dekho, action zing u, action zing u. Ieng ang am ka chang dan, ka thil thaw dan hi lo en ro, a ti kha a na tu a buoi ṭan tir lai khan. Amiruokchu a action, a thil thaw danhai po po hi ei zuk en a ni chun, hi mipui hin an dit ta naw ni. Chu baka chun Manipur Assembly, Manipur Cabinet-a hin ama Chief Minister a ni a, Home Minister a chel bawk a, Finance Minister a chel bawk a, a hnuoia Council Minister hai thu hlak hi pakhat khawm a lak reng reng um ta lo. Chu chu lei chun COCOMI hai khawmin Biren Singh an dit ta naw, Meira Paibi hai khawmin an dit naw, khang ang khan a dit nawtu pawl hi an hung tam, an hung tam deu deu a, MLA hai lai khawm. MLA tuta Meitei MLA 30, BJP MLA hi 37 vel an ni a. Chu laia chun Meitei MLA hi ei hriet dana chun Meitei MLA pu pu hi 32, pakhat pahni vel an na. Chuong laia chun Biren Singh-a dittu hi mi 10 chau an ni ta a. BJP MLA a danghai po kha Biren Singh-a dit naw pawl hi an ni ta a. Opposition hai hlakin ama hi tuta Assembly inthung dinga khan no confidence motion, floor test kan nei ding a nih, an ti nawk ta bawk si. Khang khan a buoi a, an buoi tak em em lei hin, chu leia Central khawm hin lo thei lova, tuta hi President rule a hung puong a na, hung puong sien la khawm, suspended animation an ti a. Tuta nakie ta ka hril ang khan MLA hai an power, an rorel theina, an thilthaw theina hi suktawp pek an ni a. Amiruokchu an MLA nina hi a la bo chuong naw ni. Chuleiin hun tawite hnunga hin mi Chief Minister ding hi tu am an hung tlang ding. Tuhin chu Meitei han Chief Minister Biren Singh bawk kha Chief Minister ni nawk sien la, President rule hi an ranga inrangin mi hlip pek ro tiin Meitei hai chun nawrna an hung siem a. Central-in a nuom a nuom naw thu ni lovin, tuta thil um dan tak hi ei en a ni chun, Biren Singh hi iengtik khawtika Manipur-a BJP inlalna ngai lona hmuna tuta BJP hi an lotus par ei ti ding, Meitei hai chun water lily, sap ṭawng chun water lily an ti a. Hi hi Manipur-a hin par ngai lo a nih, tuta political arena ei ti ding, political-a inhnelna, hi inbeina hin BJP hi la par vul ngai lo a na. Amiruokchu Biren Singh hin Manipur state-a hin BJP hi a hung suk par vul a, a term hnina chen sawrkarna aman a hung chel tak lei hin Central tienga a pu le, a rang le a pu, Amit Shah le Modi hi a chunga an lawm lei hin Biren Singh Chief Minister a nina inthoka tlak ding hi an nuom naw ta lo a, iengti kawng zawng khawma Biren Singh a sawrkar hi khum pek hram hram an tum a, state pakhat an inlalna a, an ni, an hei thla hnuoi, an hei thla thla nawk ding hi Central tieng pang hin an ngai thei naw a, iengti kawng zawng khawma BJP sawrkar hi lan hringtir hram hram an tumna leia tuta President rule hi an hung puong a nih. Tilang i mi indonna kha, khanga hrilfie naw chun hrilfie dan ding ka hriet naw lei hin sei deuin ka hung hrilfie pek che a nih. A pakhatna maw. Aw, chun a pahnina kha i mi la zuk hril ṭha nawk ta. A pahnina khan President rule-a hin mipui ta dingin i ṭi thawng a um am maw? A ni le khalaia lo thei loa frontline-a duty post-a um a ngai bawk si a, khanghai ta ding chen khan ṭi a um am ti kha a nih. Aw, nakie khan ka hung hril ta, la hung hril nawn nawk ka ta. President rule an ta chun, a hma chun mipui, a hma khan chu mipui ro inrelna hnuoia um ei ni a. Eini khawmin ei umna hmun hmuna hai MLA constituency pakhat khata ei nei a. Mipuiin harsatna le buoina ei tuok a ni chun, ei MLA le ei ṭhuoituhai kuoma ei va hril a ni chun, annihai khan police thana amanih, DC amanih a ṭul chun fein, eini ni lo taka police-a an mi lo manhai khawm kha awlsam takin eiin an mi sansuok nawk thei a nih. Amiruokchu khataka khan MLA mipuihai ei chunga roreltu le thuneituhai khan tuhin thuneina pakhat khawm an nei ta naw nih. MLA chu an la ni zing a nih. Chuleiin chun tu huna thuneitu chu sipai le tuta Manipur Governor ama hnuoia hi sipaihai po po khawm um an ni ta a. Police hai khawm hin Home Minister kawla an thil thaw ding le dan le dunhai reng reng kha an va lak ni ta loin Governor kawla inthoka dan le thupek hi an lak a. Chun ni khat sunga thil tlung po po le thil iengkim hi report khawm Governor kawra an pek nawk an tak leiin a bik takin ei ramhnuoi mi le ei pasalhai ṭha ta dingin ṭi a um a nih. Chun mipui ta ding khawmin ṭi a um a, ei volunteer hai ta ding khawmin ṭi a um a nih. A san chu ei volunteer hai khaw nghaktu mi tam tak hin tuta automatic silai chawi pawl khawm hi ei um a nih. Chuleiin automatic silai chawi pawl hienghai ta ding lem hin chu sipaiin an hmu fuk vai a ni chun chu Armed Force Special Power Act puong an tak leiin tun tekhin nan kap hlum khawm ni hai sien la, anni chun report an pekna a hi automatic silai ralthuom le an lo um a, lo chat ro, chat ro kan ti an le an mi hung kap a. Chuleiin chun keini khawmin self defence ta dingin kan kap let a, a thi kan kap hlum a nih ti khawm khan report pe hai sien la, khataka khan court of inquiry kha khawm kha thaw thei an ta naw nih. Chu chu a buoi, a buoi tlakna a nih. Chuleiin a bik takin automatic silai chawi pawl hai lem khan chu uniform te lei ta, sipai uniform ang haka, zakawr ṭil, kekawr ṭil hai haka, automatic silai chawia, khanga sipaihai hmu thei dinga um kha ei ta dingin a hrisel naw hrim hrim a nih, ei ta dingin cancer natna ang a nih ti ta inla ka hril suol dingin ring a um naw a. Chun ei volunteer hai ta ding khawmin khaw nghaktu khanghai ta ding khawm khan gun license hai le khan duty ei thaw thei a. Iem a ni tia sipaihai an hung a ni khawmin ṭha taka lo hril a, ṭha taka lo biek ding a nih. Kha kha ei hriet ding a na, a thei a ni lem chun kekawr ṭil, zakawr ṭil hai, sipai uniform tieng hai kha hak naw thei hram inla chu ṭha ang a tih ti kha ka hung dawn theina a ni a. A mipui po po ta ding khawmin a ṭiumna chin a la um nawk a. Chuleiin chun search operation, combing operation, house to house search ti hai khawm an nuom nuomin an thaw thei vawng ding a na, ei insunghai, an nuom na na kha insunga hai khawm check an hung thaw thei a, ei thingrem, ei almirah hai khawm an hung hawng thei a, kha kha lei khan ei fimkhur a ngai a, insunga haia iem a ni bomb le thil puok thei silai ralthuom ei sie hai dam a um a ni chun khanghaia khawm khan sipaihan an hmu thei el lo dinga a thukruk dan ei lo thiem a ngai a nih. Amiruokchu hi mipuiin ei lungawi nawna tuta iem ei ti ding, mipui fe khawma hi Meiteihai a inthawk hin a hrana zalenna kan ti ta nih. Separate administration mi pe ro tia mipuiin lam hraw ti vel kha chu president rule khawm ni sien la ei thaw thei tho a nih. Amiruokchu a ṭiumna ka zuk hril ta hai kha, khanghai kha ei hriet ka ring a. Chuleiin mipuihai khawm ei fimkhur a ngai a, chun nakie ta ka zuk hril ei mobile vela haia sipai ralthuom le inthuoma thlalak le ieng iem a ni hai volunteer amanih, annawleh inkapna hmuna video hai amanih, khanghai khawm kha thaw lo ding a nih. Nakie khan ei hril ta a, Kangpokpi tienga tuta hma deua football inkhel uniform le automatic silai chawi khanghai pawl khawm kha vawituk khan mi panga an man ta a. Chun heiruktu a khawm Meiteihai kha, tuta kekawr ṭil, zakawr ṭil haka automatic silai le duty hai khawm kha mi pali an man ti kha ei hriet thei nghal a. Tuhin eini tieng a bik takin Manipur-a eini Hmarhai ei khawsakna Saidan, Khawmawi, Thingchom, Hmarveng, Sielmat, Rengkai, Muolvaiphei, Saikot, Khawpuibung, Ngurte, Thienmuol ti vel, sawnglaihai po poa khawm tuhin sipaihai hin a hma tiemin search operation khawm an hung nei ding a nih. Chuleiin ka hrilhai po po hre ngei ti va, fimkhur takin ei um a ngai a nih ti kha thu ka hung incha cheu ni sien. Ieng ieng khawm ni sien, tuta President rule hung um hi a ṭhatna chu, ei ta dinga a ṭhatna chu tuhin Meiteihai hi einihai do dingin an hung suok mei mei thei ta naw ding a nih. A san chu Imphal khawpui sung ni sien, Meitei ram, phai ram po poa hin tuhin Central Force le State Force hai hi, Security Force hai hi a tam a tam, 100,000 neka tam duty an ni a. Tuhin mi pali, mi panga ti bawr vela hung inthawk dawk a, silai ralthuom le sipai uniform-a hung hai reng reng kha chu tuhin Army hai, Central Force haiin an lo man am, annawleh an lo kap am, khang khan thil a um thei ding an ta a. Hung khata chu lawmum a nih. A san chu a hma khan tuta Meiteihai an chengna district hmun hran hrana hai hin AFSPA kha puong an naw leiin Meitei Arambai Tenggol hai khawm ni sien, ramhnuoi mihai khawm ni sien, an inhrosa a, motor chunga hai a chuongin an uniform hai le automatic silai, LMG le 2 inches mortar le an inhrosa a, ram tina khan an tlan khe, an tlan ka lang hlak a na. Khang ang kha tuhin President rule a ni a inthawk hin an thaw bik thei ta naw ding a nih ti kha ei hriet dingin ka zuk hril nuom a. Chuleiin einihai mi hung do le mi hung kap dingin chu an hung suok a ni khawmin, an ta dingin suok thei dan ding kawng hi thil intak deu an ta. Chu chu President rule a hung um hi ei ta dinga a ṭhatna pakhat chu niin ka hriet a nih ti kha ka hung dawn theina che a tawpna tak ni sien. Tu chun a tawpna taka ka zuk hril nuom chu, indo an ṭan tira inthawkin vawisun ni chen hin einihai hin Meiteihai hi ei va kap hmasain ei va do hmasa ngai naw a. Anni an hung a, an mi hung kap a, khang anga ei veng ei khuohai an hung run phat phat le ei ram, ei mipuihai, ei nuhmei, ei nauhai, ei khuo le venghai sanhimna dingin tiin theipatawp suoin defensive-in einihaiin ei lo do hlak a ni a. Khanga ei inkapnahai po po khawm vawisun ni chena thil tlung po po ei en a ni chun, a ni ngei, annihai khawm hmun ul a van thawka hunga mi hung thaw hlak an ni lei hin a thi hi a tam a tam an ni ta, annihai hin an hril suok nuom naw a mei mei a ni a. Khamen luka thihai kha anni chun 11 a nih an ti a ni kha, kha hun lai khan 2023 July thla kha a ni a, Khamen luka inbeina kha. Amiruokchu zani laia an sunghai ta dinga champha hmangna hun ser an hmang pek khan Khamen luka thihai kha 144 a ni a. Tuhin buoi dam hung re sien la, indona hmuna thihai po po an luman kha nuoi 10 seng pek ding a nih tiin Central Sorkar hin hung puong sien la chu, Khamen luka thi mi 144 ei tihai kha a let nek khawm khan an la hung tam dingin ring a um a nih. Hi eini ei va do let naw a chu, ei va do hmasa ngai naw a chu, hi Manipur-a ei buoi, ei buoi a, ei nu le ei pa kohran pawl hran hranhaiin theipatawp suoin hi ei buoina chungchanga hin Pathien kawla, Meiteihai le khaw khat tuol khat rorelna pakhat hnuoia um ta lova, ro inrelna a hram tapa ei hmu theina dingin tiin ṭawngṭainain theipatawp suoin mitthli pumin zing le zanin ṭawngṭaina kohran tinin an mi ṭawngṭai pek baka ei unau Zonau khawvela um po pohai khawmin an mi ṭawngṭai pek a. Pathien remruot dan hi a mak a, Meiteihai lai inngei nawna, a mipui lai ni ta sien, a MLA hai lai ni ta sien, Arambai Tenggol le ramhnuoi mihai kara khawm ni sien, khang khan an hung buoi, an hung buoi a, an sung tawlawl tak Biren misuolpa khawm Chief Minister ni thei ta lo dingin Pathienin hieng hin ro a mi hung rel pek a ni a. Chuleiin ei hma tienga khawm hin Pathien remruot dan le rorel dan hi eini hai chun ei hriet thiem el thei naw a. Hieng an buoinahai po po khawm hi ieng dang ni lovin Pathienin rem a mi hung ruot pek ta niin kei chun ka hriet a. Chuleiin chun tu khawmin tu khawma lungril hnuol um chuong lovin ei Pa Pathien kuoma thei patawp suoa ṭawngṭaiin, zing le zanin ṭawngṭai zing ei tiu a, Pathienin ei ta dinga thil ṭha lema ro a mi hung rel pek pei kha ei beiseiin ei ring tlat a nih ti kha vawizana a thu tawpna dinga ka hung puong ni sien la. Ei chanchin ngaithlatuhai po po in rengin lo mangṭha unla, lo dam vawng vawng seng ro, ka lawm e.